Selamat pagi semua. Begulai aku Marzella Sigai Berita Iban TVS pukul 11 pagi. Kena ke 16 Februari 2021 kita terus ngagai isi berita. Lebih 40,000 ikut raban gawak di luar di Sarawak ditimpuhkan nerima tucuk vaksin COVID-19 fasa keterubah berengkah 27 Februari itu. Direktur Pengerai Negeri Dr. Chin Zing Hing Madah, program vaksinationnya dibagi ngagai tiga fasa nitih ke raban ke ditetapkan. Lalu raban gawak di luar diengkah baru fasa keterubah. Koya madah bisik 56 palan vaksin ungkup tujuh tucuk vaksin di serata Sarawak antaranya baka Hospital Bauk, Hospital Unuk, Klinik Pengerai Batu Kawa, Klinik Pengerai Jalai Masjid, Klinik Pengerai Petra Jaya, Klinik Pengerai Tanah Putih, Nyengkawum Hospital Besai Sarawak. Dipelabakkan bisik 2.2 juta rakyat Sarawak dekat nerima vaksin Pfizer BioNTech terdekat di Pejalai semanjai tahun tu. Raban peneriat adat dekat ditambah di Miri. Dikena nentu ke rakyat ngasi ke standard atur pengawal SOP nagang pengelekai COVID-19 sepemanjai timpuh atur nagang pemindah belebas PKPB. Menteri Perengkah Pengangkut Sarawak Kemega Menteri Temegai Tanggung Pengawal Komuniti mutar ke penusah ngenyit bagian JPBB Miri Datuk Lee Kim Shin Madah ngemuan tanggung pengawal serta disiplin berguna kena mutus ke rentayan pengelekai COVID-19 kelimpah nyeliah ke sidak hari dikena hukum. Koli nambah dua agi raban penerit adat ditambah tek nyadi ke bisik lima raban polis Diraja Malaysia PDRM, Upis Volunteer Malaysia Rela ngau Upis Kaunsil Mengeri Miri MBM. Tujuh pemutusnya sebagai ari cara negap ke tanggung pengawal raban penerit adat, ngemata ke di Miri serta nyungkak pemerti ati mensia mayuh ngasi ke sentang SOP. MBM mega udah meresa 567 premis dagang, temungko 28 pasar besar, 480 premis makai, 19 pedaja, 27 premis dagang kebukai ngau 13 palan berjual naka ensanus. Jakut tangkan ngau lalau diberi ngagai premis tengambek mudah sentang pengasih SOP PKPB. Li kemegak kaban Kunsi Negeri Adun Senadin Madah, dua raban bisik mungkur 18 penerit adat MBM dikerah matau tiga zon hari pukul 8 pagi nyentuk 12 tengah hari ngau pukul 2 ngagai 6 lemai. Yang lalau peranak ngambil ke nyeliah palan mensia mayuh serta ngemeran ke seraka fizikal. Upis Communication ngau Multimedia SKMM dekat Nasat lalu netap ke pemutus pasal aplikasi Sugar Book di didawa mantai ke gaya penghidup ti nak menuku. SKMM dalam siti penerang madah, pansi di pejalai laban profil orang ke ngena aplikasinya boleh ditukar sepeneka hati kena tuju bukai nyengkaum nipu sidak. Mensia mayu patut nemu sidak mudah ditipu engau beresiko terpejuh dalam jenayah cyber untuk nak berjejimat serta nyaga pengelikun diri. Berbangunnya SKMM ngelalau apa inai seruran nyaga pendiau anak sidak serta lebih berarti ke gaya penghidup tetau merek pengirau. Nangkan kenya SKMM dekat matau serta bekerjasama engau polis di Raja Malaysia berkaul aplikasi Sugar Book di padah ke bisik nyedia ke servis bersulu dalam tali arus. Ba awak kesama atur keterit dekat ditinggang ngagai sidak tik ngena platformnya entik ditemu salah ngelanggar undang-undang menua tu. Kita terus ngagai pengerembai berita bukai. Unit Perkara Jalai Pengarap Bukai Unifor udah nyerah ke duit turuk sepenyampau 1.5 juta ringgit ngagai Gereja Sidang Injil Borneo BEM Battle di Sibu, mayari satu dikena ngangkat panah tikas gerejanya. Nyerah keciknya udah dipenyadi ke Sapit Kepala Menteri Dato' Ahmad Douglas Uggah Embas ngau diterima Menteri Dagang dalam menua ngau perkara berbeli ke barang Dato' Alexander Nantalingi. Uggah mega bisik nyerah ke cek RM40,000 ngagai gereja Saint Augustine di Kampung Tebedok dikena ngemanah ke gerejanya minggu nyin tadi. Nangkan kenya gereja Saint John di Serian mega bisik nerima duit turuk sepenyampau RM70,000. Lalu chek nya udah diterima Menteri Pelajar, Sains enggau Pansik Teknologi Sarawak Datuk Seri Michael Manyin Jawong ti ngarika gerija nya. My Digital Blueprint Ekonomi Digital Malaysia deka dilancharka kena hari Lima tu. Tuju tu sebagi ari chara deka dikemansangka menua dalam digital serantau manggai ba taun 2030. Menteri ba Opis Kepala Menteri Ekonomi Datuk Seri Mustapha Mohamed madah nya disadang dilancharka Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin. Berebak enggau nya, Kaunsil Ekonomi Digital kena negapka polisi, atur pengawa enggau ngatur strategi nyengkaum inisiatif ekonomi digital Malaysia udah ditumbuhka. Kaunsil ti bechereminka Menteri Besai nya nyadi identiti tunggal sereta ngambi semua komuniti ti bekaul pekara digital enggau teknologi dikena ngemudahka atur pengawa nya. Ku iya madah aum keterubah kaunsil nya udah diatur kena bulan November nyin tadi. Aum baru deka dipejalaika ba bulan Mac sereta dilanggur diatur tiga bulan sekali. Ku Mustapha madah, kaunsil tu mungkur enam kluster iya nya ekonomi, komuniti, teknologi baru, pengelandik digital enggau data nyengkaum perintah. Siku lelaki balat bakal sepengudah kerita ti dibai iya belantak enggau sebuah entukar bukai ti datai ngelaban arus jalai. Penusah ti nyadi ba Jalai Batu Kawa besemak enggau Kilang Semin Paragon ngujungka lelaki beumur 57 taun nya tekepit ba dalam kerita. Penerang sida ke meda entukar dibai siku indu ke deriba nya ensayar sebedau belantak enggau selapat jalai. Entukar nya lalu masuk ngagai arus jalai bukai ti ngujungka belantak enggau entukar lelaki ke beumur 57 taun. Taja pia diripotka indu nya nadai sebarang bakal. Nangkan ke nya pengari raban bomba madahka raban nya nerima telefon ngenyit pukul 12.36 ngalih hari maya hari Satu sebedau ngerah raban penyelamat ngagai palan penusah nya nyadi. Berindik ari nya atur nyelamat bekenaka rescue tool dikena ngeluarka lelaki nya tadi tepekul ba begian endur duduk orang ke deriba. Sepengudah diperubat tumu, lelaki nya lalu dianjung ke sepital. Kebuah penusah jalai alun nya nyadi agi dipansik. Nya aja lansa berita Iban ari aku Marzela Sigai. Madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.